بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай мархан жайна дуьйцуш дара вай Умдатул Ахкам чохь. 193-гӀа долу хьадис ду вай тахана хьаоьцуш. Абдулла ибн Амр, сен хилла волчуьнгара хьадис ду хӀара, Абдулла ибн Амр ибн ал-Ӏасигара, رضي الله عنه، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Вай дийцина долу хьадисе дакъа хила мегара, иза Абдуллас дийцина ду хӀара: «إن أحب الصيام إلى الله صيام داود», аьлла цо. Делан Элчано оцу Абдуллина дина долу насихьатех насихьат ду хӀара. Аллахьан уггар чӀогӀа дезаш долу а, марха уггар цунна дукха дезаш долу марха а, Дауди марха ду шуна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай элира хӀара, гӀолехь долу марханаш дуьйцуш дара вай. Уггар гӀолехь долуш долу марха, Аллахьан уггар дукха дезаш долу марха а, Дауди марха ду шуна, боху цо. «وأحب الصلاة إلى الله صلاة داود». Уггар Аллахьан дукха дезаш долу ламаз а Дауди ламаз ду шуна, боху цо. Марха а Дауди дика а Аллахьан уггар дукха дезаш дерг ду шуна. Марха а, ламаз а, ший а Аллахьан уггар дукха дезаш дерг а Дауд деш хилла ду шуна, боху цо. «كان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дауд хӀун деш хилла ламазан? И буьйса диъ декъе еккъча, ах буьйсан наб беш хилла цо, хьалхара ах буьйсан. Вай элира, буьйса маца йолалуш ю? Буьйса маьркӀаж ламаз хан тӀекхаьчча йолалуш ю. Буьйса маьркӀаж ламаз хан тӀекхаьчча йолалуш ю, Ӏуьйра ламаз хан хиллалца буьйса лаьтташ ю вай. И тӀаккха диъ декъе буьйса еккъча, нисса ах буьйсан наб беш хилла Дауд. Цул тӀаьхьа оцу буьйсан кхоалгӀа долу дакъа латтош хилла цо, ламаз деш хилла цо. Диъ декъе элира вай, ах буьйса ши дакъа наб беш хилла цо, юха кхоалгӀа долу дакъа иза латтош хилла цо, ламаз царний. И диъалгӀа долу тӀаьхьа дисина долу дакъа а наб беш хилла цо. Иштта екъна цо шен буьйса, Даудса, и тӀаккха, если 100% хьаьжча, 25% латтош хилла цо, и 75% наб беш хилла цо. И оцу юккъехь, оцу наббан юккъехь ламаз деш хилла цо. И тӀаккха, «وكان يصوم يوما ويفطر يوما», боху Делан Элчано. Амма мархан цо хӀун дара хьуна аьлча, цхьа де кхобура цо, цхьа де достура цо, боху цо. Цхьа де кхаьбча, тахана марха кхаьбча, кхана достура цо марха, боху. То есть кхана марха ца кхобура цо, боху. Иштта Дауди Ӏибадат хилла ду иза. И Дауди Ӏибадат гӀолехь долу Ӏибадат ду шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена Ӏибадат дезаш волу сагана. И тӀаккха вайна билгал долу оцу хьадис тӀехь а, вай хьалха элира, уггар гӀолехь долуш долу марха иза через день кхабар ду. Дауди дерг ду иза. Цул тӀаьхьа вай элира, через два дня кхабар ду. Цул тӀаьхьа элира вай, баттахь кхо де кхабар ду аьлла. И тӀаккха или понедельникаш кхобийла цо. Иштта марха дезаш волу сагана Ӏибадат, Делан Элчан суннат тӀехь Ӏибадат дезаш волу сагана шорта Ӏибадат ду. И тӀаккха оцу хьадисо юха билгал доккху вайна, вайна массо а хӀуманна шен-шен барам буй. Массо а хӀуманна шен-шен барам бу. И тӀаккха цхьана Ӏибадат тӀе хьо тӀетаьӀча, важа охьатаӀо дезаш дац ахь. Я, масалан, Ӏибадат тӀетаьӀна хьайн дегӀ охьатаӀо дезаш дац ахь. И тӀаккха хӀоранна хьакъ дӀадала дезаш ду Делан Элчано. Оцу Ӏабдуллайга аьлла цо: «فإن لنفسك عليك حقا ولأهلك عليك حقا، فآت كل ذي حق حقه», аьлла цо. Хьайн дегӀан хьакъ дӀало ахь, хьайн сийлахь волчу Аллахьан хьакъ дӀало ахь, хьайн доьзална хьакъ дӀало ахь, массаьрна шен догӀуш долу хьакъ дӀало аьлла. И вай ислам дино, и тӀех сов вийлар дуй, милла даже Ӏибадат тӀехь тӀех сов вийлара ца магадина ислам дино. ХӀора хӀума шен-шен барам бу. Къамелан шен барам бу, доьзалан шен барам бу, Ӏибадатан шен барам бу, рицкъ даккхаран шен барам бу. И хӀора хӀуман шен барам ма-хилларе терра, и, масалан, даже ахь хьо дуьнене хьаьжча, ахь цхьа хӀума, масалан, дукха йиъча, цхьа тайпа хӀума ахь дукха йиъча, хьан дегӀе иза а ца лало. Цхьа тайпа ахь цхьа хӀума дукха йиъча. Даже уггар вайн чӀогӀа дезаш долу жижиг, масалан. Оцу жижиг тӀе хьо вехча, саго ла ца лакха цуьнга иза. ДӀавов иза дац. ДӀа ца лела иза. И цундела, и даже иза дарба ду иза оьшуш хенахь дукха диъча дӀаш хуьлу цунах. Муьлхачу хӀуманна иштта ду иза. Ӏибадат иштта ду. Ахь, масалан, цхьана Ӏибадат тӀе вирзина, хьайн мел долу, кхидӀа долуш долу хӀума охьатаӀийна, лела ца боху хьоьга Дала. Я Ӏибадат тӀе а верзи, хьайн дуьне дӀатаса а ца боху хьоьга Дала. АллахӀ Дала хьайн шен хьакъ хьа а луша, хьайн дегӀан хьакъ дӀа а луша, хьайн доьзалан хьакъ дӀа а луша, хьайн дуьненан хьакъ дӀа а луш Ӏе боху хьоьга. Чрезмерный ма де боху хьоьга цхьанна хӀуманна тӀехь, Ибн Таймияс дуьйцу иза а, вай шарӀа массо а хӀуманна тӀехь нийсо яхьаш деана аьлла, И цо дуьйцу, и, масалан, вайна дӀахьаьжча, марха, масалан, Делан Элчано вайга сиха даста аьлла-кх, меллаша ламаз хан тӀе ма кхаччахь. И тӀаккха вайга иза сиха даста аьлла, масалан, вайна дӀахьаьжча-м га ма го вайна дукхах мел лаьтта, ял дукхах хир ю аьлла хета цхьаболчарна. Хьекъал царна дуьстича, дин хьекъал царна душ дац шуна. Дин шарӀан царна душ ду. Делан Элчан суннат царна душ ду. И Делан Элчано сиха даста бах, и сиха дастар гӀолехь ду шуна. Цхьаболчарна моьтту, Ӏаржаллалц дестича, ша чӀогӀа ву моьтту цунна, хӀан-хӀа. Я, масалан, вайна делкъа ламаз диъ ракаӀат деана, хьоьга пхи ракаӀат дича, тӀехьаьжча хьуна дукха хета и ламаз, масалан, дукха ракаӀат ду цигахь, дукха сужуд ду. Амма и ламаз доллушехь, Дала ца магадина хьуна, Дала ша хӀоттийна долу шарӀан тӀехь ваза боху хьоьга. Диъ делахь диъ де, шиъ делахь шиъ де, кхоъ делахь кхоъ де. И Дала вайна шарӀа хӀоттийна вахьдорсийна дина ду и Ӏибадатча. Вай тӀаьхьадаьржчхьана девлла вайна тӀехь дерг иза ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.